Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita ucapkan ucapan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai malam ini kita duduk di sini kada terhingga nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala nang dibariakan lawan kita, termasuk nikmat sehat dan nikmat-nikmat nang lain. Mudah-mudahan nikmat nang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala itu akan dapat kena kita pertanggungjawabakan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah berkehendak atas apa nang dilimpahakan, nang dibariakan, nang dititipakan Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan makhluk, lawan kita berataan ini, tiada lain tujuannya, maksud Allah hanya untuk beribadah kepada-Nya. Mudah-mudahan kita menjadi bujur-bujur hamba nang basyukur, abdan syakura. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Malam ini kita sambung pulang. Kita menuntut ilmu, kita belajar, menunaiakan satu kewajiban. Fardu ain atas kita berataan sebagai umat Islam laki-laki dan umat Islam babinian. Kewajiban ini kada bulih kita tolak karena sudah diperintah, makanya diwajibakan sebagai wajib nang fardunya tu ain, sebagaimana wajibnya sembahyang. Bersumber, jadi alhamdulillah, nikmat nang nyata Allah datangakan lawan kita berataan, Rasulullah. Allah datangakan pulang lawan kita berupa para wali Allah, para sahabat nang terdahulu, guru-guru kita berataan, ulama-ulama berataan, nang mana mereka nang menyambungakan sebagai wasilah, terjadilah, terhubunglah ilmu dari Allah, artinya Rasulullah, sampai lawan kita berataan, nang bertali kita berataan lawan guru-guru kita berataan dan ulama-ulama nang terdahulu. Jadi malam ini kita mengambil daripada bahan pelajaran apa nang disampaikan, nang ditulis oleh Al-Imam Asy-Syaikh Muhammad bin Alwi Al-Idrus dalam kitab ini, nang mana beliau mengisahakan, mempelajarakan lawan kita berataan, mudahan jadi ilmu nang bermanfaat, yaitu sunat-sunat di dalam sembahyang. Jadi menjelaskan 500 sunat di dalam sembahyang. Yang mana kita ketahui dari kitab manapun, kita bermazhab Syafi'i, selain daripada fi'linya, sembahyang itu, qaulinya, qalbinya, di sini, di dalam sembahyang itu jua ada sunat ab'ad, ada sunat hai'at. Kenapa kita bahas ini banar? Karena di sini sumber, artinya penentu. Jadi sembahyang tu penentu nang maulah baik berataan di situ jua, artinya baik apa, ibadah-ibadah nang lain andakannya di situ jua, dan buruknya nang lain andakannya di sini jua. Sumbernya di situ, makanya hati-hati banar, kada sembarang. Kada sembarang. Nah, nang kita kisahakan ini 500 sunat. 500 sunat nang ada di dalam sembahyang. Kalau sunat ab'ad, nang kita ketahui sunat ab'ad di dalam sembahyang itu, itu ampun Allah. Jadi kita jangan merasa menggawi sembahyang sebagai nang penyembahyang. Kita sudah sembahyang kada hilang waktu. Lah, Itu gin sudah cukup, rukunnya cukup, syaratnya sudah pas, udunya sudah benar sebagai syarat, lah. Mandi istinjanya sudah bujur sebagai syarat, rukun-rukunnya jua sudah bagus. Nang sunat ab'adnya itu tetap ampun Allah. Jadi kada kawa kita di hati sedikit pun maanggap itu ampun saurang, maanggap itu gawian saurang. Ini di hati andakannya. Kada di muntung, kada. Misal lalu urang baucap, "Aku tu jar kada merasa ai jar, aku tu Allah Ta'ala ai sudah," itu kan muntung. Nang dimaksud itu hati. Nah, hati kita tu ada kada mengaku? Mengaku itu rasa gawian sorang kah, gasan gawian Allah Ta'ala kah? Itu di hati. Jadi kada kawa ucap kada. Mun aku jar istilah baucap nih, bila menggawi apa-apa tu bersedekah kah jar. Apakah kada merasa gihku tu pang, kan muntung itu. Nang jadi pertanyaan itu kan hati. Hati itu bujur jua kah kada kah itu? Jadi kada perlu diucap, kada perlu dikatakan, kada perlu disambat. Nang bujur itu hatinya bujur kada. Apa garang maksud hatinya? Apa tujuan hatinya? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memandang batin hamba, bukan zahirnya. Kalau zahirnya kada kawa diasi. Kalau zahir kada kawa diasi. Nang diasi itu batinnya. Artinya hatinya itu bujurkah kada? Kada tahu kita. Nah, itu tuh hanya urusan inya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinggan mana inya hatinya ini, nah, kebujurannya hinggan mana, Allah aja nang tahu. Jadi kada kawa inya menunjukakan lawan manusia, "Aku jar ini, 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 ini." Oh, kada kawa. Nang dipandir tu kada kawa. Nang dipandir tu ucapan. Nang dipandir itu perkataan. Nang bujur itu apa nang ada di hati itu nanya. Karena Allah memandang batin hamba. Nah, nang mana nang ampun kita? Nang kita gawi ini. Nang kita gawi ini, nang kita gawi ini nang mana nang mudahan-mudahan jadi sangu kita? Nang kita harap. Nah, di situlah ada sunat haiat ngarannya. Nah, kita pelajari ini sunat haiat. Sunat haiat itu di luar daripada sunat ab'ad. Nah, sunat haiat inilah nang menjadi catatan gasan kita. Lalu kita belajar apa-apa itu sunat haiat di dalam sembahyang. Di dalam sembahyang, apa-apa sunat haiat itu, nang itu aja ampun sorang. Nah, malam ini kita sudah masuk 107, nang ka-107 daripada sunat haiat nang bila digawi di dalam sembahyang itu jadi ampun sorang. Nah, setelah jadi ampun sorang itu pun kita kada kawa merasa, artinya apa? Banyak sudah tabunganku, jar lah. Banyak sudah tabunganku nah. Artinya bila aku meninggal nih ya aman-aman aja aku nah. Amun aku habis umur nih ya siap aja sudah. Kenapa? Tabunganku banyak. Nah, di situ pulang inya. Luputnya pulang hati. Kita masuk nang ka-107 lah. Sudah lah, buka lah. 107 kamu malam ini. Iyalah. Iyalah, Sid. Nang ka-107. Daripada 500 sunat dalam kitab ini, apa, khamsumi'atin sunnatin min sunnatis shalah. Jadi 500 sunat, 500 sunat dalam sembahyang. Uma aja hanyar aja aku tahu. Nah, kaya apa kisahnya kita? Amun masalah nang ini aja hanyar aja tahu. Oh, aku kada belajar. Nah, dari itulah kita belajar lah. Kita belajar. Nang ka-107, mamutus surah nang tidak ditentukan dan menggantinya dengan surah nang ditantuakan sunat. Artinya apa? Misal kita maghrib. Maghrib itu kan waktunya pendek. Yalah, pendek waktunya. Handap. Maghrib itu kan kalau menurut napa, bahari kan jam kadada. Bila sudah habang tu masuk, maghrib tu. Tenggelam matahari itu kan maghrib sudah. Bila habang itu hilang, habis sudah. Handap banar. Lalu hayal tadi. Hayal. Ngaran maghrib tadi hayal. Bismillahirrahmanirrahim. Hayal tadi kan. Kalau kanyamanan lagu. Fatihahnya aja lagunya nang kaya itu sudah. Jadi maghrib ini, sudah belagu ini. belagu sudah beristilah. Alhamdulillah. Sudah panjang Fatihahnya ini. Sudah handak habis berapat jam sudah Fatihahnya aja. Jadinya nang di belakang nih, abe Allah, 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 jadi di belakangnya lah. Lalu limbah tuntung itu hayal pulang inya membaca. Limbah tuntung Fatihah ini hayal pulang. Nah, amin jar urang lah. Maghrib nih menyambung pulang, hayal kehayalan tidak sakanya nyamanan ti. Bismillahirrahmanirrahim. Belagu. Jadi di belakang nih hayal aja jua, bahan sumpah aja di belakang nih jua lah. Yasin. Oh, jadi belakang kaya apa kisah ini nih? Lalu si imam nih sadar. Sadar inya. Hau, maghrib pang nih. Tecabur jua aku jadi imamnya. Lalu diputusnya langsung. Dari Yasin tuh pak putusnya. Dapat pahala inya, langsung digantinya misalnya Qul ya atau Iza ja, ayat nang pendek. Dapat pahala sunat sudah. Amun ditarusakannya di pang, kada dapat pahala dah. Haiatnya kada dapat. Ab'adnya pang itu urusan Allah. Kada tahu inya. Kanapa ya makanya nang kaya itu? Kanyanyamanan membaca, jar aku hayal, rupanya imam ni hayal jua. Dianggapnya Isya sudah. Inilah kahayalan jua. Karena nang dianjurakan tu bila maghrib tu apa ya? Minggu tadi sudah dipelajarakan kalo, maghrib itu nang dianjurakan tu Wadduha ke bawah. Nah, inya nang dianjurakan. Jadi kahahayalan, langsung inya membaca ayat nang panjang, sudah Fatihahnya belagu behimat, limbah itu ayatnya panjang pulang, panjang pulang, lalu sadar inya, pak dipagatnya. Nah, dapat pahala sunat. Sebuting sudah. Nang ka-108 pulang. Merenung dan memahami makna nang dibaca. Dikala kita membaca, nih contoh lah, nah, baca doa iftitah sudah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Surah Fatihah itu sunat ab'ad, wajib dibaca di dalam sembahyang. Berarti ampun siapa? Ampun siapa? Ampun Allah. Lain ampun kita nintu. Nah, nang mana anggih kita amun handak dapat jua nih, dikala membaca Fatihah itu, membaca surat Al-Fatihah itu di mana amun handak dapat jua pahalanya? Dikala kita membaca itu memang dapat pahala. Cuman mun handak dapat catatannya, di mana kita dapat? Nang ka-108, merenung dan memahami makna. Nah, di situ kita dapatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Jar kita merenung kita nah. Memahami maknanya nih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jar kita. Oh, jar kita, aku disuruh Allah bersyukur di dalam hidup. Nah, di situ kita dapatnya. Amun nang bacaannya tadi itu ampun memang sudah sunat ab'ad. Suratul Fatihah itu sunat ab'ad, sunat nang diwajibakan di dalam sembahyang. Lain ampun kita nintu, artinya kada dapat apa-apa kita. Cuma kita dapat pahala bacaan membacanya nang bagus. Nah, nang dapatnya dikala kita merenung, dikala kita memahami maknanya, di situlah dapat kita. Nah, jadi bapintaran aja lagi kita nang mana-mana inya memahami maknanya tu nah. Kaya apa jar aku kada paham, jar lah. Aku kada paham. Aku ni kada urang Arab, jar misal nih. Jadi aku ni kada belajar, aku kada bisa bahasa Arab. Misal nih, kada bisa bahasa Arab. Kaya apa aku memahaminya? Dangarakan baik-baik. Dikala imam membaca, dangarakan bujur-bujur, simak baik-baik. Nah, dapat pahala surang. Nang itu ampun kita nintu catatannya. Amun nang bacaan nang Fatihah itu tadi ab'ad nintu. Jangan pina handak aku ja, wah ini sembahyang tarus misalnya ini Fatihah aku gin. Itu lain ampun surang. Nah, aku ja jangan. Nang ampun surang tadi haiatnya, paham lah? Haiatnya nang itu ampun kita renungi, dangarakan bujur-bujur, simak, masukakan ke hati. Nah, nang itu aja ampun kita. Kan kisahnya nih, aku kada tahu jar lah, membacanya aku kada bisa, memahaminya kada bisa. Kaya apa caranya? Dangarakan bujur-bujur. Simak bujur-bujur, masukakan ka talinga, masukakan ka hati. Nah, dapat surang. Ya kisah kada tahu. Jadi jar urang bahari, kan kisah urang ada babini. Babini itu panyarikan, bini itu liwar panyarikannya. Sedikit-dikit aja tasalah laki itu, bamamai, habis-habis bamamai. Cerewet minta ampun sudah sarak. Nah, sarak cerai. Limbah itu inya ni pusing. Aku jarnya mun handak babini pulang. Basiah dapat bini nang kaya dahulu. Panyarikannya minta ampun ini, ini, ini. Datang ka wadah guru. Ujar guru, amun ikam handak babini pulang, cari urang Arab aja sudah. Jadi biar ja bamamai kah basarik kah, pangrasa ikam inya mambaca Quran aja. Biar bahasa Arab jua. Jadi rasa pendengar tuh kaya mengaji aja sudah. Padahal inya bamamai, surang kada paham jua. Jadi, kisah lah. Lihat nang ka-109 pulang. Dikala membaca, lah, membaca Fatihah tadi, membaca ayat nih, baik Fatihah, baik tasbihnya. Lihatlah, kita sudah belajar dulu lah, nang mana apa, nang mana ab'ad, nang mana hay'at, sudahlah. Sekarang kita masuk nang ka-109. Pelan-pelan pada bacaan, nah, dahulu kan sudah dikisahkan. Itu sebujurnya adab. Adabnya iya, bahkan di situ tuh masuk gasan kebaikan surang, dapatlah kita pahala sunat hay'atnya. Apa itu? Membacanya jangan balaju. Jangan balaju. Dalam hal sembahyang aja lah. Dalam hal sembahyang sudahnya, di dalam hal nang lain pun bagus. Jangan kita balaju-laju. Satu itu adab, kadua pulang cara, bukan rukun lah, bukan rukun. Kalau orang berdoa itu kan atau sembahyang itu kan rukunnya ada, syaratnya ada. Kalau doa itu kan syaratnya kan membaca apa? Alhamdulillah, disambung dengan salawat, diakhiri kena dengan salawat, ditutup lawan alhamdulillah. Itu caranya. Nah, cuman nang arti disuruh bebacaan begamat pelahan pelan-pelan itu dalam hal apapun, terlebih di dalam sembahyang. Jadi dalam sembahyang itu bebacaan itu amun handak dapat pahala hay'atnya, jangan bacapat. Paham lah, jangan bacapat. Nah, misal matang-matang bah waktu beimaman, iya aja pang ilah. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya, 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 jar mintuha ilah. Harat ja minantuku ni. Alhamdulillah, bagus banar. Limbahnya surangan, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Siam unus, apa sesambat berataan dah. Tersambat, macam-macam tersambat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Jar malaikat ini bungul ini baca apa? Bungul barang ini lah. Nah, adabnya di mana? Akhlaknya di mana? Satu bacaannya, amun handak dapat pahala hay'at, sunat hay'at, baca bagamat, bujur-bujur, bujur-bujur lah membacanya, bujur-bujur lah. Membaca apa nang dibaca, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, bujur-bujur. Jangan subhana deh, subhana deh, subhana deh, jelas. Limbah itu pulang napa? Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad. Kaya apa kisahnya bacaan? Balaju-laju. Balaju-laju. Deh, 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 deh. Nah, jar urang ini kapadihan malam tadi sako. Maka padih tarus, jelas. Subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih. Jadi itu tarus bacaan bujur-bujur. Dikala kita bujur-bujur menyambat, bujur-bujur membaca, hurufnya bujur-bujur, dapatlah kita sunat hay'at. Jadi membaca itu bujur-bujur. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bujur-bujur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dikala kita membaca bujur-bujur itu, artinya begamat itu, kita sudah mendapatakan pahala hay'at. Kenapa kaitannya? Lihat nang ka-110. Nah, di situ di kitab. Bertartil pada bacaan. Nah, kita begamat itu supaya tartil, pahamlah, huruf-huruf dalam bacaan itu bujur. Jadi bila hurufnya bujur, tartilnya bujur, makhrajnya bujur, tajwidnya bujur, samuaan bujur, maka maknanya pun bujur. Nah, kaya itu nah. Kaya apa jar misal aku uzur. Aku uzur ni lain kisah kalau uzur. Aku jar wahini manjapri shin tu kada bisa. Nya bashin tu hingga shin tarus, kenapa? Handak nang kaitu ja tahambur liur, kenapa gigi kadada lagi? Itu uzur ngarannya. Misalnya orang sod, nah itu nah. Aku kada syut terbangnya, kaitu tarus aku manyambat. Jurang ini sa, ini sod, lah, ini shin, ini sin, ini sa. Kada kawa lagi jurang aku manyambat. Kanapa kai gigi kadada? Itu uzur ngarannya. Itu lain kisah uzur. Kalau uzur kada masalah. Nah, kenapa kita membaca perlahan itu? Supaya bacaan kita itu keluarlah tartil makhrajnya, tajwidnya, maknanya bujur. Jadi membaca tuh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amun bacapat pang, nang mana shin, nang mana so, nang mana sa, aya, nang mana kaf, nang mana qaf, nang mana inya, nang mana jim, nang mana zal, nang mana zai, di situ inya. Jadi supaya tartilnya itu nah, dikala kita membaca perlahan, dikala kita membaca bujur-bujur, artinya behurup, kita sudah dapat pahala sunat haiat. Nah, kita bujurakan pulang hurufnya. Bujurakan hurufnya. Dikala kita membujurakan nih, belajar. Contoh belajar lah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bujur-bujur kita belajar. Dapat sunat haiat pulang. Nah, nang itu ampun kita. Nah, sedikit di sini. Jadi dahulu lah guru ada membahasakan gini. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil magh. Jadi qalqalah sugra hati-hati dengan apa, qalqalah kubra. Qalqalah kubra itu beda dengan qalqalah sugra. Jadi agen lah, agen itu kada masuk. Jadi bila membacanya batahan, contoh kena. Ghairil mag, ghairil mag, bemati lah. Bemati lah. Itulah, bemati lah. Itu jadi qalqalah. Jadi agen itu napas itu tetap tambus. Ghairil mag, nah, ghairil mag. Jadi jangan ghairil, bila ghairil itu antara qaf, qaf, qaf lawan agen. Jadi ghairil mag, nah, tambus. Jadi artinya tuh tambus, anu nih. Apa nih? Apa nih? Apa aja kita nih? Kerungkungan tuh nah. Lah, tambus masih angin tuh tambus. Jadi jangan tertutup. Ghairil mag, amun kaini ghairil mag. Nah, baqalqalah ngarannya. Jadi di situ kada, jangan tertutup. Qalqalahnya kadada. Kadada qalqalahnya. Di situ kadada, kadada qalqalah, kadada. Baik kubra maupun sugranya kadada. Jadi tambus. Ghairil mag. Nah, tambus masih mag. Jadi jaka ibarat itu apa nih? Ini apa? Kerungkungan istilah. Kerungkungan itu kada menutup habis. Perhatiakanlah, bujur-bujur lah, jelas. Bus lah. Jadi jangan ditutup habis. Jadi jangan mad, kalau maddu berarti kita gugur ke mana? Qaf lah. Mag berarti kaf lah. Amun mag, qaf pulang lah. Ini jadi amun ditahan nih timbul qalqalah nih. Ghairil mag, nah, ghairil maghdubi alaihim wala. Jadi baayun di situ nah. Artinya tambus masih, jangan ditutup. Ini nang kadang-kadang kita hati-hati lah, nang bujur kita siap-siap jadi imam. Bus lah, kita kan kada tahu nih. Kita belum kadanya belajar nih bisa-bisa jurang ikam pang belajar jadi imam pang nah gitu. Siap-siap kita lah. Siap-siap. Minimal kan orang kada menyuruh orang kada belajar ya lah. Kaya itu lah. Kada menyuruh kada belajar. Mun nang jurang orang nang belajar ya kada disuruh, apalagi nang kada belajar nang disuruh kan mustahil lalu ya lah. Nah, hati-hati sir lah, beratan lah. Ini agen nih, di donas. Paham lah ini, Bapak? Besit lah, bagesit lah. Amun ikam tahan, mag, mun ini jadi qalqalah. Hati-hati lah. Bacaan tuh, karena di sini timbul nah. Supaya mendapatkan pahala sunat bertartil. Bertartil bujur. Jadi jangan takunci habis. Ini kerongkongan jar ibarat lah tatahan. Jadi artinya kada tertutup kaya ini nah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغ. Nah, baayun. Jadi jangan busai mak. Jangan makdu. Atau kaya ini mah mogo. Nah, bakalkolah ngarannya. Di situ kada ada kalkolahnya, hati-hati lah. Satu lah. Lawan semalam apa? Andakan lam mamnunya ingat lah. Semalam lah. Ingat jangan sih. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Di mana kan? إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Nah, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Nah, maghdu baayun, jangan ditutup lah. Napas jangan bemati, jangan. Di situ kada ada qalqalahnya. Kan lam mamnunya sana di mana? Lam mamnunya di mana? صراط الذين أنعمت عليهم. Di situ banyak orang bertahan kala. Itu di situ ada lam mamnu. Lam mamnu, lam nang kada boleh bertahan di situ. Jangan, itu baca Fatihah itu kada boleh bertahan. Nah, perhatiakan kita. Ini hal nang di bawah nih. Hati-hati, ini hal nang di bawah, tapi bisa merusak gawian nang di atas kena. Jadi amun nang di bawah nih ja kita kada camuh, amun nang di bawahnya kita hancur bujur-bujur, kita apa? Kita bahas behimat, kenapa kita harus ke atas kaytu nah. Nah, kenapa kita harus ke atas? Nang ini aja artinya masalah mandi, masalah junub, masalah udu, masalah istinja aja kita belum hancur, kenapa kita mahampus ke atas kaytu nah. Jadi hati-hati, aku ulangi terus nih. Apa tadi? صراط الذين أنعمت عليهم. Kan banyak bertahan lah. Itu di situ ada lam mamnu. Lam mamnu itu lam nang kada boleh bertahan. Lihat kodenya di situ. Harus tambus itu, harus tarus. صراط الذين أنعمت عليهم غير. Sambung. غير المغ. Nah, ya, bos. Mag, bos. Mag. Jangan makdu. Lah, makdu. Jangan غير makdu ji lah. Bi'ala, jangan, kada situ kada ada qalqalahnya kada ada. Lah, kada ada. Mag. Jadi mag. Itu lain qalqalah ngarannya lain. Tambus. Lah, intinya jangan ditutup. Ayo kena kita limbah pengajian. Lah, limbah pengajian. Ayo betakun bujur-bujur pulang lah. Betakun kan kada naiknya ini 500 nih, banyak lagi nih, babila jua habisnya. 500 sunat lagi dibacakan nih gitu untuk pengajian. Kena kita anu bujur-bujur. Perhatikan bujur-bujur setelah ini Fatihah. Karena suratul Fatihah ini Ummul Quran. Ibunya Quran. Makanya walaupun ayat nang lain, surah nang lain tuh kena tumatan Al-Baqarah, An-Nisa terus kena sampai habis Ali Imran. Tambusakan sampai ke habis kena, itu kan pemakaiannya kena. Ummulnya itu Fatihah ini nah. Makanya dikala sembahyang nang dibaca sunatnya at-at, ya Fatihah karena Ummul Quran. Ibunya Quran, paham lah? Amun ibunya sudah rusak, kaya apa nih kena? Nah, di sininya makanya di sembahyang ini bujur-bujur. Fatihah dalam suratul Fatihah dalam sembahyang itu ada bacaan, ada makna, ada penerapan, ada pemakaiannya, paham lah? Itu belum pacah banar itu kena. Itu ada kena. Di situ ada, makanya tujuh huruf dalam suratul Fatihah kadada. Ayat, jumlah ayatnya tujuh. Di situ kena ada penuh makna sebujurnya. Jadi ada rincian-rinciannya seorang. Jadi kita cara membaca kena pulang lah. Nah, kenapa dikala kita membaca bacaan itu bacaannya perlahan, kita sudah dapat pahala sunat hayat. Lalu kenapa pulang hayat itu? Apabila perlahan membaca, tajwid itu nyaman memaham membacanya. Lah, tajwidnya pun bagus. Artinya makhrajnya, limbah itu panjang handapnya, hurufnya kaya apa, lihati bujur-bujur. Kita belajar mengupas ini bulak balik kita mengupas ini supaya mudah-mudahan sembahyang kita itu bagus, paham lah? Bila di situ bagus, bagus berataan. Kada artinya nang ujar hadis bila sembahyangnya bagus, dihitung bagus berataan, bagus nang mana garang? Bukan bagus, oh siap menggawi, walaupun rusak tuh bagus. Arti bagus itu cukup rukun syaratnya, bujur-bujur. Mana af'al apa, fi'linya nang kaya apa, kaulinya kaya apa, kolbinya kaya apa, nang mana surat ab'adnya nang kaya apa, hay'atnya kaya apa, itu inya. Jadi ini jangan istilah kata kita, kita ini sudah apa, kita belajar, kita belajar. Nah, masuk nang ke-11 lah. Kita memohon rahmat. Nah, jadi bila kita dikala membaca ayat, contoh nih lah, ini contoh. Apa nang kita baca itu, di situ kita meminta. Nah, memohon rahmat pada ketika membaca ayat, misal rahmat, seperti apa? Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Itu kan ayat dulu itu baca tuh. Lah, lalu kita dikala membaca itu kayak ini aja. Setiap kali apa nang kita baca itu, kita tuh meminta dari isi apa nang kita baca tuh, nah itu nah surat hay'at katanya. Contoh, lah contoh. Ini contoh, misal kita membaca, misal membaca nih misalnya, Alam Nasyrah misal. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kita lah Isya nih, Isya atau subuh atau zuhur. Misalnya nih kan Isya atau subuh. Lah, kan boleh panjang nih. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladzi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Nah, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ngaran kita tahu artinya, oh, jar kita, inggih ya Allah, di hati nih. Ujar Allah, fa inna ma'al usri yusra. Aku tuh, jar Allah Ta'ala, ikam hidup di dunia nih, aku kadada menjanjiakan ikam nyaman, kada menjanjiakan ikam kada penuh masalah. Jadi dinyatakan, ikam hidup di dunia nih sudah kunyatakan penuh masalah. Masalah itu akan ampih kena bila ikam sudah meninggal. Tapi jar Allah Ta'ala, inna ma'al usri yusra. Masalah apa nang ikam hadapi, aku akan memberi jalannya. Nah, inya masalah tu memang berat jar Allah Ta'ala di dalam hidup. Aku janjiakan ikam. Aku kada berjanji tumatan ikam lahir. Tumatan ikam lahir ka dunia ni, aku kada berjanji, eh pulan, hai bayi, bila ikam kena lahir ke dunia lah, ikam kena nyaman, nyaman banar, ikam nikmat, ikam kadada masalah, kadada. Sudah dinyatakan Allah napa? Ad-dunya mal'unun, mal'unun, mal'unun. Dunia ini dusta, banyak dustanya, banyak dustanya. Satu. Limbah itu pulang, balum kita lahir, dinyatakan Allah pulang. Apa jar Allah? Wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur. Kadada kehidupan dunia ni nang kadada menipu, kada mengeramput, kada menyakitakan tu kadada. Kadada nang abadinya, kadada. Allah nyatakan sudah. Lalu ujar Allah, fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Hidup di dunia nih penuh dengan lika-liku masalah, banyak tipu daya. Nang mangaramput banyak, nang manipu banyak, penghasut banyak, nang manyakitakan banyak, nang memfitnah banyak, nang merampas banyak. Banyak itu sudah dinyatakan Allah. Ikam tenang, ikam sabar. Kenapa? Inna ma'al usri yusra. Aku, jar Allah, akan memberi jalan gasan ikam. Nah, inya selama kita hakun lawan Allah. Lalu nih kalau kita membaca itu, lalu kita serap maknanya. Oh, inggih ya Allah. Inggih. Nah, dapat pahala sudah. Dapat pahala. Lalu misal kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Jar kita, lah, ya Allah, pian tu ya Allah pengasih, penyayang, sayangi ulun ya Allah. Nah, diartiakan nang itu, masukakan gasan surang, dapat pahala sudah. Hayat itu. Jadi kada penuh kosong, kada. Apa nang kita gawi itu bukan kosong. Makanya sembahyang itu nang bujur itu berdialog. Mi'raj nang kaya Rasulullah lawan Allah Ta'ala. Kenapa aku ini sumbahyang ini, kenapakah pina wahini anu, aku sumbahyang tu ja masalah paling kebanyakan, aku sumbahyang tu ini, ini anu kewajiban mah ini. Nah, iya. Lalu kasih situ aja larinya. Sebujurnya itu makrifat. Sebujurnya mi'raj, sebujurnya kalau pahamnya. Nah, makanya kita belajarlah. Memohon perlindungan pulang ketika membaca ayat. Lah, membaca ayat apa? Azab seperti apa? Allahumma ajirni minan nar. Contoh di mana? Waktu membaca sabihis. Nah, orang membaca ayat sabihis. Summa inna alaina iyabahum. Jalan. Summa inna alaina hisabahum. Ini azab. Memohon pulang kita, apa aja kita? Allahumma ajirni minan nar. Seolah-olah kita tuh mengerti. Mengerti lawan isi ayat tuh nah. Mengerti dengan ayat. Kayak apa aja mun aku kada mengerti? Apa isinya tadi? Apa maknanya? Aku kada tahu. Apa jar aku tadi pertama? Dangarakan gin bujur-bujur. Dangarakan bujur-bujur. Urang nang urang baca tu nah, dangarakan bujur-bujur. Lah, dangarakan bujur-bujur. Kada kita ni kada. Di sini nang kananya rancak. Bila hal baibadah, terutama sembahyang, lah, nih, ini nang kajadian nih, perhatiakan bujur-bujur. Terutama sembahyang, nang diumpat ini surang sudah jadi makmum, nang diumpat ini makmum jua. Kayak apa itu? Paham lah? Kita ini kan makmum di belakang nih. Timbul nang dicontoh makmum jua. Melihat makmum nang kayak ini, umpat jua nang kayak makmum di higa. Maka imam surang tuh imam di muka. Imam di muka. Nah, aku jadi nang apa, jauh melihat imam, imam kan kada kelihatan di muka lah. Misal, nih imam di muka. Surang baris keempat kan kada melihat kalo. Lah, kada melihat kalo. Limbah melihat apa? Allahu Akbar. Melihat nang di higa pina nang kaitu. Oh, misalnya nih, imam membaca ini, makmum nang di higa umpat jua surang mencontoh makmum, mencontoh nang di higa nih. Itu ngarannya mencontoh makmum, kada mencontoh imam. Aku kada tahu pang, japak saya melihat nang di higa. Nah, kenapa kada belajar awalnya? Kenapa kada belajar? Bujur lah, bisa tercontoh makmum lah. Melihat makmum serba alih duduknya. Nah, makmum baalih sudah, umpat jua, ngan makmum di higa baalih sudah. Berarti mencontoh di higa ngarannya. Sadar lah itulah. Kadang-kadang tercontoh makmum lah. Kada tahunya itu iblis. Oh, jar iblis. Nanti higa ikam tuh contohin nah. Padahal di higa ini mau cari pada surang lagi lah. Makanya di situlah kita belajar lah. Nang kita contoh ini, nang kita ikut ini imam, bukan makmum, paham lah. Kadang-kadang kita ini tercontoh makmum, melihat nang di higa pina bapacul, sudah makanya mamacul jua sudah. Di muka balum. Orang tuh contoh nang di muka, nah, kayak itu nah. Melihat nang di muka pina, nang di higa pina baalih sudah duduknya, baalih jua sudah. Betul contoh makmum ngarannya, bukan contoh imam. Nah, di sini kada terasa rancak tuh, paham lah. Kada terasa, umpat-umpat nang di higa, besiah nang di higa langsung beluncat, beluncat jua lah surang. Nah, ya nang kayak kisah apa, nang kisah-kisahkan orang nang lucu apa, nang sumbahyang bakalahi sama sigitan tuh. Itu gitu. Gegara orang tuh umpatin nang bujur, umpatin nang beilmu, paham lah. Umpatin nang beilmu. Perhatiakanlah situlah. 113. Membaca tasbih. Ketika membaca ayat, tasbih seperti subhanallah. Apabila melewati ayat apa, tanzihnya, nah, penyucian dari hal, halaman 2, nang tidak layu, apa, tidak layak bagi Allah, dia membaca subhanallah wa ta'ala wa tabarakallahu rabbul alamin, atau jallat azamatu rabbina, rabbina, apa, rabbina, atau seumpamanya nang demikian itu. Artinya membaca, apa artinya kayak ini, apa nang dibaca itu sahutannya kayak itu kan sudahlah. Nah, di kala kita sahutannya itu, kita sudah mendapatakan pahala sunat lah, pahala sunat. Jadi apa nang ayat itu kan ada nang kita apa, ya Allah, hal ata teh. Azabal akbar, jelas azabal akbar. Itu tak? Kalau kita menyahut nih, Allahumma, nya berlindung. Jadi di kala kita membaca itu ayat apa, apa, Kaya Allahumma ajirni minan nar. Kan kita sambung, kan ayat di kala ayat membaca. Kan kita ada berlindung di situ, ya Allah, ya lah. Nah, itu sunat. Sunat haiat ngarannya lah. Sunat haiat. Nang ka-114 pulang. Membaca istighfar ketika membaca ayat istighfar. Misal ada ayat, nah, ayat nang meminta ampun, kita di situ membaca istighfar. Kan banyak ayat tuh kan, apa, ada isinya semua kan kalau tah. Intinya kaya itulah. Lalu kita membaca apa isinya. Nang ka-115, membaca bala wa ana ala zalika minasy syahidin di akhir surah Qiyamah, nah, dan wattin, itu bacaannya lah, dihafal nih. Membaca amana billah di akhir surah Al-Mursalat. Artinya banyak, setiap ayat itu kan pasti ada jawabannya. Tuntung ini, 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 kaya itu nah. Kita taruh saja dulu lah, 118. Membaca alhamdulillah di akhir surah Duha. Nah, di akhir surah Duha. Jadi tuntung surah Duha. Kenapa? Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna wa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Alhamdulillah, bacanya jua lah. Lalu kita membaca alhamdulillah, ya kita. Nah, dapat pahala haiat lah. Berapa hadis tuh nah? Bi ni'mati rabbika fahaddits. Di kala lalu aja kita alhamdulillah. Di hati lah, di hati alhamdulillah. Jawabannya alhamdulillah tuh. Jadi wadduha tuh alhamdulillah ujungnya. Lah paham anu jawabannya. Nah, yang membaca urang sholat sendirian, imam dan makmum. Artinya apa? Itu nyata aja pang lah, sembahyang tu lah. Artinya kita sembahyang tu bacaan tu kan bukan imam aja, imam membaca, makmum membaca jua lah, kan kada mungkin kada. Nang 119, mereka membacanya dengan nyaring jika sholat mereka sholat nang apa, jahiriyah. Apa jahiriyah? Maghrib, isya, subuh. Jadi membaca waktu subuh, waktu maghrib, waktu isya itu kada boleh bagamat. Nah, di kala benyaring itu sudah dapat pahala haiat dah, haiat lah, haiatnya. 120, sujud tilawah ketika membaca ayat-ayat sujadah kecuali ayat sejadah pada surah Shad. Jadi surah sejadah itu lah, sujud sejadah itu ada di surah Shad ada jua. Lah, surah Shad. Jadi sujud tilawah itu kan sujud tambahan. Nah, kan nyata pang lah. Nah, sunat nintu. Jadi di kala sujud sejadah nang serakaat nintu, kada serakaat pang sujud, kalau langsung berdiri pulang, kan biasanya subuh Jumahat kalo. Nah, subuh Jumahat surahnya kan surah As-Sajadah, sujud sejadah jurang. Lah, di kala sujud sejadah tuh kita sudah dapat pahala. Pahala apa? Manggawi sudah sunat haiat lah. 121, insya Allah kita sambung minggu akan datang pulang lah. Mudah-mudahan kita sama-sama sehat, kita tanamakan niat sama-sama handak belajar. Mudah-mudahan apa yang kita belajar ini menjadi catatan kebaikan, artinya sebagai penunaian tugas kita sebagai urang nang menuntut ilmu. Nah, mudah-mudahan apa nang kita gawi ini bujur-bujur pulang sudah mendapatakan ridha daripada Allah dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berniat minggu akan datang kita sambung pulang lah. Mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat gasan kita, bermanfaat gasan diri kita, bermanfaat gasan keluarga kita, bermanfaat kena kawa diturunakan gasan nang lain. Mudahan jadi ilmu nang bujur-bujur menyebar sebagaimana nang perintah Rasulullah kita sampaiakan kena seluas-luasnya tentang ilmu. Itu ja, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.